NBCC ngam paya lincho. So mod sam jigam gab. Koi jab solo ngam Pun ba abam ngo paatne. Solo na gum nga segam o me ge bonam yil don dub jinamam ngo ego paya lincho paatne. Oke, so ge ngo mulengam albe hatol humril hoke ngul mulenge so Bible study sam tabam la jokel ngo humril gol nga go tanme time Christian faith in response to the COVID-19 ya coronavirus 2019 so pago so ke ngo Bible text reference am Hebrews chapter 11 verses 1 to 6. So ge ngo go tan na. Ngo sam bend up debe so Bible passage sam ngo por ten pe. Muji nam si ngule hog nekam muibden ham mugu name. Ngule kapa nam manama, kapa manam barikam jati jab hinggu name. Muji ko gab kolug mod ho nyi tulunge pun bo galoke bulam alpa hal loknu. Nguluk muji nam hoge ngule chenden pun bo agam bename agam hoke sechinya dongam punum. Ho hog nekam kapa gaden hog tulu he ham kapa manam tulu pengko hoge malin pan. Muji nam pago gab Abel Kenen alia pun buam ak pur jinum. Muge muji ko gab muam pun bue nyidar nye hal lonum. Hoga muge aki jinamam pun bue mu ate alpa hal ner enum. Abel mu siknum. Hep sujakam muge muji nam agame sijakam turul godul doden. Muji nam gab Inok sigam kapa ma nginam. Hoga pun boe mam aoge da bochanam. Ye kam mam mupa kumanam. Hoga pun bo doko bochanam dari bo potang abeden. Inok nen ao bocha mada Inok mue pun bo hangam jogho yarada khumde nyinum. Muji nam dog majab, muji namam dog majab hiye kam pun bo hangam khumdu nyilaram. Hogab ye nyi la jakam pun bo doku han bo nyi ehe pun bo dod ne bo ho muam mugab han bo nyi tulu ngam mue amin jin bo hel muji da nyi kidan. So ge pota por ko so pun bo abak atre mulungam dobane ka. So ge Hebrew pota so ge ngo shortly so introduction background am botam tagden bango hel goden gist on the book of Hebrews. Number one, sam kai kam author. Author am kai kam, the author of the book of Hebrews is unknown. However, one fact should be noted that little evidence shows that book was most probably written by Paul. Ham ngule kapa gado Hebrew 13:23 ho certain evidence ekta kapa do, mane it depicts author was friend of Timothy. Ham ho instance am kai kam most probably so kitab sam hien bonge Paul bo hal bendo. Hep ma maximum scholars se so kitab sam hal bendo, the author was unknown. Hep ma so Hebrew 13:23 so ke so reference si dogam gab Timothy in address magam gab o Timothy in ajin isab address magam gab sam kalail bengam e so most probably mane Paul hep de hel ngul chenamam kapa gado e. Hoke ganden so date. It is uncertain. Bible e ba scholars e bengam uncertain. Hep ma before AD 70 ba ACE ngul after common era hal bengden. Okay, AD ngam sija AD ak mado after common era den ai. Ho 70 ho otu ya. probably 64 to 67 after Common Era ho, so kitab si mention mana ma kapa do destruction of Jerusalem temple. Ho maho ko ku detem mana mam kapa ko ga sampul probably herup supposition ne hem hi udo heb del supposition mana me probably 64 to 70 AD ba after Common Era mula heb kapa gedo. Hoke Hebrew gum so reference am kapa nume Hebrews Christian were second generation believers. Sam ngule Hebrew chapter 2 verse 1 to 4 so ge kapa le second generation hai kam most probably so date si before 70 ba 64 to 70 AD so ge year so he namam ngule heb kapa gatna. Hoke, third point so ngule kaam to whom it was written. Herup uncertain. Heb ma ngule certain reference dogam gap so book sam ngo hel jistam gotam gaden e. Kitab te pe sam ngule study mal poril mane aigo session nal doin no kam sam ngul ayaja goin do. Heb ma nguluge solo so online mana me time certain, time limited do na e. See, the specific recipients were not named. Ham mention mama pa, emin mima pa. So ge Hebrews kitab so yam ja address mal henu. Heb ma, but epistle is definitely to Jewish believers as one hints from Hebrews 13:24. So chapter 13 verse 24 si Jewish believers sam mention manam, address manam dogam ga sam probably heb bendo so khe nam ni torap si most probably Jewish ni torap am khe de sam heb mule ka pagat na e. Hoke gempiden so the purpose. So purpose kitab sam main purpose ngul ei nyinge bendo pare bodo pare kintu ngo solo so ge purpose am tinta point ko nalin te ya. There are three main purposes. So kitab khe nam gapna e Hebrew so kitab sam. To show that God is fulfilling the old covenant by giving all men a new covenant. Ham ngule ka pagatna. Hoke gabden so to give strong words of exhortations. Hakam madu. Hoke ngulam agam hok agam hoga tatul tabu yere nguluk hangam esbo mudu. Mur hoke ngulam nguluk hangam biur heb ngul gonangam ka pagado. Hoke to give strong word of warning. Hoke so kitab si purpose heb warning rugup jipa. Ngulam tama bing lokam kale kula heki gonam agamam rugup go telo. Hoke ngule general outlines of this Hebrew book of Hebrews sam ngule kaam nalokam si basically ngule six parts go outline mapa. First part hai the supreme revelation, Jesus Christ, God's Son. Jisu Kristan secheng doso punbo ko tupe bo hal hog revelation ba supreme manam word agam si mulungam koyana oke he atir anyang ham la boyan dok mana ham ngule verse 1, chapter 1 verse 1 oke chapter 4 verse 13 ho na ngule ka pagat manal na e. Hoke outline ain so ngule kai kam part ain so the supreme high priest. Ham ngule chapter 4 verse 14 hoke chapter 7 verse 28 ho nang ka pagat nala na e. Hoke ngule third outline so kai kam the supreme minister. Ham ngule chapter 8 verse 1 to chapter 10 verse 18 ho na ngule ka pagat nala. Hoke fourth outline so ngule kai kam the supreme author of faith. Ham ngule chapter 10 verses 19 to chapter 11 verses 40. Hoke nga solo ge so ge Bible study so ge iji tabde mod so Bible study ngulam gotam tanam hoke ngul mulingam tadum nga god sanam si so ge supreme author of faith so ge ngo particular verse soita go bota gat nala nai. Hoke outline number 6 6 so ngule kaikam, the supreme example of endurance. Endurance am bengkam ngul chunam pago kam kapa. Ham ngule Hebrews chapter 12 verse 1 to 29 ngule kapa. Okay, atera anya so si outline number 6 so ngule so ge Hebrews kitab sa ngul outline mai kam part 6 go mado. O last aksi the supreme marks of Christian conduct. Ngulu Christian jina manam yij mej, o ngulu ham basically short term ngule bem nilo kam solo gua go nilo Christian character e. Ham ngule go do ho concern am si chapter 13 verses 1 to 25 ho na ngul kapa ga nala. Heb go pel ho ngule chapter 11 particular so ge Hebrews chapter 11 so ngule hat ko jo. Si go na me the supreme author of faith. Hel beng denam si so ge gonam tugap na meaning jake, meaning of faith. So chapter verse 1 si Christian faith e ba Christian muji nga hoge ho muji pago kam gopa. Si gonam e muji nam si ngule hog na kam mug den ham mug nam e ngule kapa manam baru kam jati jam hingge nam e. Si so muji si og neke ham si description no pa, okay, muji ge the meaning of faith has been described in verse 1. Okay, verse 2 so ngule kai kam God's approval or a result of faith. Muji ni tu ke pun bo abu lona make ngulal kapa. O si verse 2 si nguluk muji nam hoge ngule chengden pun bo agam bename agam hoge sichi yado ngam pun. He nguluk muji nam le golo nguluk muji jujo ni to ke pun bo abe hes bo nguluk muji ngam lore na ba lona mam God's approval ham ngule verse 2 so kapa. Okay, verse 3 so basic understanding of faith. Helping the nam si creation pago kam Genesis alo pun bo abe so si chuni dosam ba 7 days the creation account ho pago kam go tam do. Ho muji le go ke ngul solo he mute do. Ngule other substance hoge pun pan narap man pan hogup manum ho mechanism ham ngul ye kam chema do. Solo muji oke sok si chini do ngam punum bo. Ho punam pulinum creation he the basic foundation. He doma bin lo kam Christian muji na dora. He do kam gam Christian muji ne solo hoge start do. Hoge Christian muji ne hoge solo do. Hoga Bible e so Hebrew si so supreme author of faith sanam si ngulam basic understanding hoge chenra batasmul verse 3 si gotam pan. Okay, verse 4, 5, so verse 8 sam ngul hem shortly kapa gado, ngo sam hem gota gadan. Spiritual power of faith. Muji nitu ke ngule spiritual power ye jale aturam paida. Spirit so muji nitu lebo kana. Ho pago kam si Enoch hogum muji lebo ke mu punbok abok lebo sargo chan. Ham ngul ye jal aturam be. Nya isa bo yilaram, ye ga kam mu ko muji ko yilaram. He ma, he muji lebo ke punbok abok. Ba dari bo ye jal atur jinamo ke. He ngul unumal ka apa ke. Okay, so ngul verse 6 sam kai kam. Muji le bolo, ngulu muji le bolo, punbo aba bengame, it's pleasing to God. Muji name punbo abam hip madne, hamam hip madne, humt madne kare. Ngule muji mabni lokam, punbo abe hidlo kam hang hum tram. Hoge verse 8 sam, okay ngul nyisuo, si ngulam sija NBCC nga helben rap bendo, ha da ha jiral bendo, ho ha jir 8 so ge, go nam pa go ke, nga ge, so uji de de ko so Bible study so, go dum pa go ja ke, so tarap sila. Helben pel, as a general ngo, so meaning so, Bible so, biblical meaning of faith, hel so kata ge, in Old Testament, faith usually expressed by verbs. such as belief, trust, or hope, and such abound. So ge sam ngule academically bem nyilo kam aru deep do, kintu ngo solo heboram ngulam ngul general buji de de short le muiname. Sam Old Testament bolo mujingam so bulu ge express maname believe, trust, hope ho ngule related ho express madan help kapa gado. Okay, Hebrew kapa gado. In Old Testament, the word faith is found twice only in Deuteronomy 32 verse 20, okay, Habakkuk 2 verse 4 bolo mention manama ngule kapa gado. Okay, sam New Testament so understanding and so kaname hub kabo. In the New Testament, faith is used exceedingly or prominently used more than 240 times. New Testament so faith word muji agam sam ngule kapa gado. This stress on faith is to be seen against the background of saving work, tagap, saving work of God in Jesus Christ. So muji agam si Jisu ge mege ngulam yunam pago ko. O mege ngulam yul bon yunam ho pago ko. Basically, stress manama ngule kapa gado. It is gam dum ngo saving work of God, gam den song, it is attitude of complete trust in Christ. So muji so New Testament so define manama muji faith understanding ngul help kapa gado la. Hoke particular ngul so gospel so hap nyilo kam, faith is often connected with healing. Jisu ministry ngul reference am nul tagap gadal porto, reference am anya ja porto. So gospel so muji si healing manam ho connected maximum ho dod na. Matthew 9 verse 22, 17:20, Mark 9 verse 23, Luke chapter 17 verse 6. Ho kaab nyilo kam nul kapa tan la muji lago ke Jisu nyi acham mup numam, ho ke sin bongam turduk marap num, ui oram no tunumam, ruhanumam, ho kapa tan la, he muji pago connected. Ho ke Paul ke understanding of faith is typical a Christian attitude. Paul benam he bob to do. Ham ngul Romans 1 verse 6 ngule kapa gado. Christian attitude, typical Christian attitude ngule he kapa gado. Hoke, helbempel, bengam faith is the connecting power into a spiritual realm which links us with God and makes him become a tangible reality to the sense perception of a person. Si ngule, so spiritual realm, connecting power. Muji ne doma banyo kam, ngule hutlo kam, ho ye jalek pago, punbo abuk lago, ngule attachment donam, ba ngule link donam, ham hempara. Ham si bengam, ho he, ngule muji si, ye jalek pago lo ngule punbo abuk laga, ngulu link manamam, gog dan la. O muji si doma banyo kam ngul heb doram la. Bible says that in Romans 10:17, bengam faith comes from hearing, and hearing through the word of God. Ham ngul Mark chapter 5 verse 36 oke kapa gan na. Oga ye nyinge so Mark 5:36 so bel bel nyilo kam. Ye nyinge muji den ho nyi punbo abuk agamam tado. Ho ye nyinge taden punbo abuk agam oge hat nebo. Ho ga ngo solo so muji pago sam gotam taden si hela. Ngul verse 1 so kal kab nyilo kam ngo he verse 1 particular hai kuna. Meaning of faith. Also verse 11 verse 1 so, Hebrews 11:1 so. This is the only time the Bible ever defines faith. Whole of the Bible so muji pago kam hoglo kam define mama. So Hebrew chapter 11 verse 1 so ngule clear cut at the first instance muji ngam define manamam ngule kapa gandala. Ham nulam solo gotam ganda. Oke, genden so, so ge verse 1 so genam si, being sure of one's hope. Sam jango ichum gota geden. Ngulam solo recently ngo ngam nga solo so team nal gotanam si. Heja ngam move mepa ba ho team ja ngam mane enneka move mepa so sam gom do. Pope hel declare mepa. Bible si solo so 21st century ga relevant kuma ke. 2000 years otu ho event yuk numa ho nyi life situation background he numa solo ngulu ge mod so ga si relevant kuma hel he lin pa. O he proposal je pa. O he namam katel ngo as a pastor ba full time worker ngur bai go discouragement pa. Are si nyo go gu yirap. Bible am solo Pope ja ke hel ben linduk nyo kam hugup matan. Nga muji si hoglo yo. Number one, ngam inspire make, sam agam gom do, sam kam do, so muji pabo sam gom do go name hela. Hoke gam den so nguluk church am si Government of India nge so pandemic gabal religious institution am place of worship am total ban mai pun ngulu yirkum nyi nga. Even nga atik nampam nyi nga, nga atik family nga worship mala kuma benga ma ngulu muji nga nei ko, ngulu mugun ma nei ko. Spirituality, connectivity, ho sense anyo yukke hel go gam gam solo ngo so Bible verse am Bible study so nulam nul mulungam aro ngo atgam nul mulungam chembam nul bogen. Si bengam being sure of one's hope. Ngulu muguname ho ham hesmo hem itayin ko hel confirm muguname ham beng sure hel beng. Ngule ham sure ma nyelo kam ngulu Christian muje si solo so pandemic si halai nying ai bo ngulam pon mal he reality girja dok mai pon ngul girja nyi muk ma. Hel ai go go pa comment ha do pon ma do ai go he. Ar ngul atar he feel mas do fellowship ngulu ajin orumam mulungam fellowship dobam mai kam ngule hugak nin ku hugak dok ma go mal se ge dok ma go mal. Hoga so pandemic si haja kam so Bible Hebrews 11 si muji pago si goga ma benga ma no na muji ngam no hoge mugi pan ham no sure bo mu hara mu gam hus bo mu mut ka he mu ma ben no kam muji nga do ma dan so bo na mu te he bla. Hoga gomum den so verse 1 so bename being certain of unseen. Ngule muji le golo ngule sergo itan he nguluk tugab nama. Christian ni tugab nama he. Jisun ngule muji Jisun kapatan he nguluk kapa manam he nguluk muji nama. Ham ngule solo sure do certain do mala juka. Hoke verse 2 sam ngul goi kam ngule the reward of faith is God's approval. Ngo kajo outline no bent pa. Ngulam solo ngak mujingam si pandemic ka halayukul spiritually girja dokma, pratna bengkma, gan bengkma, fellowship gunam dokma, hab yikun nguluk nyinge Jisu ne mupak ma do. Mujin ma hoglo ata. Mujin ma doma balo. Ngul Christian nyinge bol. Ngul Jisu yulin nama bol. Ngul hoguk chenta. Aro pun bo abe si ngak yunam ko tora pe bo hel. Hog hang lo nama approval hoglo ka hata. Haram. Hoga ngo solo gotam ta so Bible verse benga ngulam. Mujir le golo pun bo abu approval le hat ni ka, lonam le hat ni ka. Hoga sekeg mode haja kam. Pope hel bens ku jakam. Bible am solo question mas ku jakam. Hoke sija social media ho, WhatsApp ho, Facebook ho ngule kaag do. Jisu sentor ke miracles nina mohoglo. So pandemic so last 4-5 months so ye kam hoge kam bon ninam tapa kuma. Corona nge overtake mag duko. So virus HLC overtake mag duko. Pura ngul nyingam goluk tukul dogat ko. Bosol dom gat ko de. Hebma. Ngulu ge mujiri warde punba abe ngulam lod neke ham ngule kapa. Hoke, God pleased when we Ngul ham mujil lobal sema balo kam hem. O gap so tagap to. Approval, God's approval, God's please. Ba ngulu ge hem ngul gangun sa bem nyilo kam lonam aru hang hem nam ho ke gomum den sa bem nyilo kam ngule ho ge sugam ka panam ngulu ge pun ba abam lom du, oke hem madu ho le lo ngule ngulu sugam ka padam sunam. Ham ngule promise of eternal life. Ngule ham ngul John 3 verse 15, 16 bolo ngule ka do ye nyi nge pun ba abam muji tan. Oke mu agam muji tan ho nyi siram mab narba jitam sugam ka patam kanam. So muji si he as. Ngule nguluk sugam nima do. So pandemic si has jakam, so virus si has jakam. Pope solo hep declare mas jakam. Ngulam gerja dom sumam, dom ma su jakam. Ngule mudo, nguluk muji nga dom nyilo kam. Ngul sugam narba sugam ka patam. Okay, understanding verse 3 so ho creation am kai kam. He the first nguluk muji jurap ma basic hai. Ngo kajo goten. Ham ngule pun bo abai sok siching ye dongam pun num bo hal muji doma bai no kam. Ngule so Bible mule sa muji nga ha. He basic. Ho gap si muji nga ho ke hat ne. Ho ke unseen. What is visible are by understanding. Nguluk solok so kal bin si numun si lu sam nguluk so gida pata ko bo gun har nam mule ngam nguluk kal bin si ngul he understanding chena mo. Hoga muji nge chena molo ke ha do. Hoga solo ngule sam chen cho. So Bible verse sam chen cho. Sam chen nyilo kam muji no hola hatan ho muji ha nyilo kam. Ho ka jo got kun ngule God's approval. Okay, our hope. Okay, ngulu ge sure of what is unseen. Ham ngule godan. Okay, verse 4, 5 so, okay, jo outline of what. Faith has the power to be counted as righteous. So ngule verse 4, 5 so kal kam nyilo kam Cain Abel bunyi jinamam ka do. Ho Cain Abel bunyi ge abu bor nyo kahani ngam. Okay, so gona ngule hul anya jab kai kam. Hoge, so Cain sam, ngule pun bo abe, no je te nyi go jik, hal declare mana ma ngule ka pa ga. No righteous nyi go jik. Hoga be, the power to be counted as righteous. Ngul solo muji nga hama bo nyo kam. Ho muji confirm ma bo nyo kam. Ngule ngo je te nyi ngal hedlo kam bena. Pun bo abu approval le doma bo nyo kam. Ye jalak ature hama bo nyo kam. Ngo je te nyi ngal hedlo kam lo naram. He pun bo abe lo te tai. Ngule he ka pa ho kam. So Cain ge muji nam pago kam go lai. Mam je te go be pun bo abe ngule declare mai ba nyi ham ngule ka pa ga. Ho gam solo ngule re go be righteous person go counted maktum. Ngulu Christian sunam sam, ngulu muji nam sam, hud anyi go ngule, hud alam, ngulu gu pratna maknumam, ngule je te go hikula je. Ho ke, si bengame, faith has the power to give us a day by day walk with God to deliver us from death. Sigo ke ngulam yulin ko tese. O Cain mam sigo ke yulin pa ngule ka pa ga do. Si. Hoi, abu bor nyam, ho ke mane, alum jinam ho ke, sugam ngul yunam am ka pa ga do ho ke, New Testament balo ngo ka jo go num. So muji pa go kam go nam e. He, asa do ma do, sigo ke yulin nam, echo ke al nam, le nam, ho deliverance samul ka pa ga do, samul le go den na. Okay. Pun bo abam muji doma ja, muji jima ja, ngulu suglo ngul yeb nyilo kam. Impossible to please God. Ngul so verse 6 so ka pa ga do. So Enoch gon sa ngule ka pal kai kam. Muji doma ja, ye kam pun bo hangam pun bo nyilaram. Ye kam nyilaram muji ngam ngul do la ji. Okay, God's existence. Pun bo abe kapa mas jakam dot de bo hel, verse 1 bolo define manam hel, dot de bo hel, hok existence am muji ma nyilo, ai ham chema bo nyilo kam, understanding a hama bo nyilo kam. Ngul sija bala mujing nga doma den na. Okay, gomum den bem jlokam. Rewards to those seek. Ye nyinge pun bo abam mega den hoga ake dod nekal. So Inok ge mu aki pai namam mega muji le bolo ke aki pai namam mule ka pa ga. Hoga be ngo solo conclusion so hele go ta ga den. Hog mele he ngam so Bible verse am gom dum compare mapa study sam so Bible verse am kam dum hoke anya jab study mam dum ka pa kam. Nule so Bible verse am lik tale ko gadel porito poril kato kab nilo kam mujing bare dai seke ngulam girja dom kuma pratna mem kuma lekin go fellowship em kuma hoke siv kere kata mensel agam gon ngulam temsel hoin dum yik maja kam ngule so ge online through ke NBCC nga ngulu yirkum nyingam tugu pui agam ngule khomram nimram han ngule sambal den la hoga si bahas jakam ngulu mujingam nimamam ngule melenge punbok abage lonam pagokam oke spiritual connectedness o ye jale pagokam ngule connectedness donam link donam pagokam God ba o mele ham do gun lokam ngulu ge oge mugeden so verse 1 so benam o mugenamam ngulu mubinamam ngule kapatan ngule mugedo. Waham ngule solo so muji pago sam so siogal bem pan si chema bino kam ngule ngitlo kam ngulu ge Christian singnam le bolo ngule oge sitadan ngulu ge so si ko ko loge hatadan amul ka pama hebe se samtan la oga pandemic ka ngulam heb connectedness do ma ja kam ngulu muji ngam ni mama do la ska solo nga muji pago so Bible study so Hebrew chapter 1 verse 6 so ge por nama hai wo melengam pun ba ba sakaran ka paya.